Karbi ang long le ahoi ko ansi bang atum nang kacerai loma lapen KAC atum ko ansi long le phelang ahoi aphan kacerai kom ke doloma laswang the kachini pa media aphan pura KSA borlang pher head branch atum patir piponsi bike pen Karbi ang long di mahasau lapen hojai mate inter district ahoi along an kahumri padodam bangso ahoi along kahumri da mahut CC KSA kongchun bang George Timung lapen CC External Affair Barnabas Killing Borlang Fair Town Committee Chairman Kamsing Timung atum chetong dunsi longle ahoy along an palidam Bangso hut KSA Dipu Regional Committee Mepu Liton Timung Central Committee along Chunbang Jork Timung Barnabas Killing lapen Borlang Fair Town Committee Chairman Kamsing Timung pen Chenglok Ongdung KSA Klembang atum chetongdun Kahumri da mahut ke thek ponlong atengke Karbi anglong along lear lo ki jumnai ta kilometer pli pho anabangke aronre pen long le nang parlo tanglo Bangso di malong ke che ke be aso tum chiri si kali chiri hini kali aning hangtik ansi Karbi anglong along le phelang cherai tanglo Athe bangso long le ka cherai long lok abangke jasemet hojai lamding pen Karbi anglong puchini lora pita powers block atowar schools mehiring PMAYG pen tanglok Jal Jiban Mission Scheme langabar sai anta nang palikami Ponta bangso puthak KAC kachari atum ke khamki tunjia lam amatia Athe KAC kachari PM Tuliram rong hangpen tanglok PM board chairman atum anta bangso habar along aking pak anta kilidam dia tim saide tahat Langdamlo pulote Karbi anglong along le bangki thipi di mahasau ahoy anat langdamlo pulote thengpi thengthang ta lir sengsi dola thangnat kapana hokabi tutami Karbi anglong ahin chelanglo pulote afare si banglong le phelang nangcherai pitanglo pusi Barnabas Killing pen ningjepon tamlo pulotum Karbi anglong long lege tum thipi stame ili tum la bangso adim long tum lang namlo pulote tum along le ko ne ke the stame ili tum chera komun thek theda rason si tum mandat Pini li tum lang namlo plotang te pini ni li tum kebang non pinangan ni li tum toda pen li tum kebang pinangan gonta plipon ni tum bangke pinangan bike men tani tum bike li to banglo eking besaminon ni tum non banglo pini non la dak kebang pen ni li tum la swang long bang tum theklong li halapu bang dak isya pillar dolo halapu bangke lake enhills lo pen la dak bangke non ni tum karja prong bangke dak ke karbeng long basi pini ni tum la bangso adui ahoy long ni tum kebang pen ni tum isi karbeng long arat atum han ke pachini kang tungela lo ni tum Karbi anglong along le thipik lang la pen do ulang bon sitame pini ni tum dak kebang pen nang le tum phale the alam pachini bang ke lo ili tum along le lana ke thelang puoi phit sitame nang le tum pinan pamulang namlo plotang le thek polong ji a ko ane along le bang ke bang khai tum sidak aning hang an sidak ke kitinang klemer lo Pasi koan along le ja ke the bangke bang khai sinang chirai ret bang khai sinang durat ili tumar le tum bangke li tum ke hupo ansi li tum ke dorong lo tum dak bangke li tum along le bangke tum kon bom lo bang aning hang an si bang khai tum ta kitinang ke klem lo pasi langnam lo plotang le tum pilar non da le tum pilar do le tum pilar an ni tum ke bang pen tum thailong putela bang ke karbeng long ka le rason si mandel karbeng long along le arlo amatsi me lang towar anta hojai district atum ke school anta hojai pensi semarpon ronglo KAC Forest asai kam asai hemalong amatsi bang mondir nang semardetlo lake KAC kachari atum longle phelang kachelang le abangke ladak pensiang theklang daklo puta kilinga sang hopen ningje pontu Pelanjut kali ladak bangke isi langnam lo plotang te non voter ID pendang lok lang le tum dak ason tina development tame bang hala itung karbeng long tumos council pen claim sidak tuar pendang lok me pendang lok lang pendang lok ason tinta bang hula hojai district pensi danang claim lablo pamu langnam lo pamu hedong pilar ong tum thek polong loke pilar pen amat sila tuar plak dak lo pu bangke hojai district lo lapu bangke karbeng long ta karbeng long ar lo amat si bang hojai district tungke school dana ge tuar dal tum thek polong lo dak tuar nanta bang hojai district pensi bang nang selam sai de dak lapen dak voter ID pendang lo ason tina development nanta bang chirela pometa thelong lo ili tuma long le lo ili tuma forest di
ini tum forest along aprang sabit dak la office lo la so bid office along tame non bang ke bang na chirai da sida ka dak mon dia kim de di lalu plutang te ili tum karbeng long tum council tum la kon malang tum jiti chiklem clear bang ke la ili tum dak na si thek pon long dak lo la si dang nam lo plong dak ke mo pen ili twelo border development jong si karbeng long tum council pen jong si klem pon pe plutang te la so akisu bang ke mo phiana bang ke bang na chirai pon bom pon non tali tum thek long pon long lo pamota voter id pendang lok aadhar card pendang lok ason tin documents ang ton non tala tum karbeng long tum karbeng long pen la tum documents ki dokali 1951-52 ning kana hut ahoi atui along ke som border pillar setami odlang no ke chegi be asotum ke pahi noji ke pur jok jiang ring thekpi lasi prabjin pen border along kaching pura mole claim tongun e setami border pillar mate simyananu jok abak thedung selam pen edam nangji kalite suri kebra pharo ke thomra thom kebra pli square kilometer alam ke lam ke joy mande jipusi jok timung ke AC kacharia tuma phan sodak pen pachini pon Ilitum especially border fansi abisi bang ilitum focus nahi dak ahok tema illegal activities ta do thingpi kang hu pen chenglok illegal encroachment pen chenglok kopine chainong kang hu ta hopine ne koila kang hu ta hopine ne son ta do ta hit tami itum kisung raso kisung ben chipa jok poni bang men bang itum priority importance pi poni bla bang border area bang ilitum protection ko son si protect ni ma pu bang ilitum hala bang si focus poni ma pu sin ilitum central KSA central committee hoi pen isum pachinit poni tung pilar mikil hills district council mo pen nang litum ma teklong la video ta nang litum long dol hala so at least non bang ko son lo po angsi pilara ne dolang puang the kadi non ningkan isi hini ba philo blotang te kivir pu hala pilar ko an ma ke som la so pilar ta non bang kumane tum ke theng padak padu ko dolo pilar ke som ta tamne sab sabelo ke klang non ta mikir hill district puta MHDC puta ke klang ta klang chom son si dolo la si hala so klang chom long morni si ilitung hem prek long lok lo plotang te ilitum la so inter district ba li la ke inter state siman policy hala so pilar ba ilitum hala so 1951 ba 1952 teng pe ilitum hala so teng pe na pilar boundary chilong vegi aphan plotang te ilitum the only solution ke hala sud ke la pilar ka pang tang bang hello la si karbelo thomas council under land and revenue atum phan alang litone chuni rikang tung la so kwan ma pilar ke do la ta pa do tholo nang la pen la dak pan su se ke the pilar bang na som thi phan nilitum hin pen chuni ripon lo kali plotang te non ko an ma bang illegal encroachment ke na dak amo wang ve tum illegally na dak na thak na do tum pa abisi double pola pen hala encroachment hala a symbol mata vede popular jong se ave plotang te ningkan isini philo plotang re la so pilar vede policy monofit 10,434 square kilometer along le ni tum dolang puchore chok chelo athema la so pilar jong se kever lo plote 10,400 square kilometer po ilitum lage mang pe isi hemanam chot poson sini litum bang thegam long ik chot la si la so a border che protegi phan ke hala dak tenation hang kong chot chok che dak along ribang nang chumri vek nei kali pulotang te 10,434 square kilometer ilitum along ribang ke avitet po news report